chini ha sakao ama herok ni bisingo nai nei ka CPIM ni amolo hongke nok thangi burung bagia borno party office ringi se mani rohonai nyeke bojok rohonai abo kaisa party nukha 25 বছর nukha bolese aboni pore IPF ti nukha IPF ti TTADC o 2003 rogong na sarkar sapro apru goria motai rokni nyai goria ni jorao ka ration card na oni apru ke rang 200 ke rogor mar nukha gi abon yaglo tai extra ka thangi chubai man rok belai khe kom bor party ni bor simi chubalayo IPF ti rok bawa hai nukha gi ingkai abon olokhay BJP rok CPM rok ta kaisa kam khaikya borok jodi tumuno kebo nok bai chong khangke kebo dera khlai thaka sarkar pressure nyai rang ready nyai taw khani kam haino nok bajar runa kormo borok chamung kormo nya rok bisi abo hai boni system kre kintu tipramo tha odi bisinti bubagrani tomungle abole joda nongkha chin borok kabang ma chaya suya nugui tong khangke borno chubalai bini obo lekha balia haisi amani bisingono kok ma kaisa kasai phaika chinia phawo bubagrani kobok mung tongmani je sekang nungle sai tongu kun rokom thok kumpuli tongman hungke je yago tongman phon chubai geradi je borle masana skring tongha ama hai rokno bkhauti taw bo chubalai tongkho 43 korbuk ni east manikko dewan mane purbo manikko dewan BC ni সুদা কুমার পারাও অদিন্য ত্রিপুরা ni thijja khabini nukhungo sugyangei bihik rupamala ত্রিপুরানি yago chubasu yaphai lekha korbuk block ni tipramothani block secretary bishal debormani team east manikko dewan BC ni chairman bhupesh deborma tini thanglai aro west manikko dewan BC ni chairman horik tripura tai senior leader haradon tripurano khobai Sapton Kiron Jamatia Parendra Tripura Basna Jamatia no khobai tebo kabangma korbuk ni tipramo party ni adong rok kai khanang kai bosai adin Tripura ni 13 din kai a hai ka ba mai krai le mani panda abun bagi rang di rok nangan minyo boni o chuba so le mani abo bubagrani mumbai borni chuba chu khanai di bishal development tifangbai o chuba chu ni kisamang actually tini sing oro faimani karon to norok jotono saiman kha je tini ojago sini takhok odin kumar tripura thimani nukungo phai sing tini sini bubagrani je ideology tongmani je gori rongno naijangnai sugyano sugrunani bagai sing bini nahar mongtui no sini boiregi dukan bazar ni sini leader ei sini dui chairman ako khai sing oro phaika ang mungle khuliya actually mayale nango maya nangphase sing nije se kisa confusing ni thaka thangnai se bini busa mori thiyo omoke sini thinai odil kumar ni bini hik bini busa mori sase ek sapta der sapta rokse kako thimani hage butra bo thiki khanke belai no dukho jono boron poribarok chala kerei ge borok ni nukhung sugya subaso khlainani borok puthi panda khlainani 13 din khlainani abo sugyani bagai sini korbuk tipramotha angei sing joto leader rok hai manja khaikya ge bono je sing suklaimani sing subakang mairum dal hote tui mui khobro sing joto no phainai sing ropaikya khana boroni 13 oboni bagai joto no sing sugya sing suba phajao ke logio tongo dui chairman sini Bhupesh Deborma west maniko te purbo maniko ni sini hori tripura borok bo belai no dui chairman belai active borok ni tuidul mung te borok ni nahar mung no omo sing soto pal baksa ke sing je jaga phanang sing mas ko banai nai te belai na hambai nai ang oro senior leader ro phajak local leader to tongo ang bono sana thangleya bubagrani kokno sing tuluk je boss hamani sing bono follow khai ne tongo te khainai buskango bo joto sak sing bubagrani logio tong sing khabal da do koksong ob hai chuba chute bo sutagya nangnai sak to cha nai no buino chara no nangnai a hekera choli lai nangnai a hekera chin borok thuinai han jon thoga kom te bo kamai thangbai nai gobang ma charai bosa ni simai ma se ka charai bosa no boroni dot phachinai tam bui hai pithi char snai boroni bui hai chamu ka ham char snai ba thei thangbai ma bo haw phabai hai ma khimma tongbai chin jon thoga te bang khamu ma se mani yangai thimani kom ria
आबुनियो लेखायनायखे आगि जे दाङा फरनसिमि लेखायनायखे सिनि गोबां एरें एरें बर थैबाय सबका मासे एन बागिनो चाखासे सिनि सागो रोग प्रतिरोध नानि माइ कुन बिग्रा नगो माइरं करिं खेनो बिनि साग दुर्बलং थाङो दुर्बलं खेनो बेमार गफा गाका बेमार नो कासुनानि मतन बिनि सागो फानसे करिं थाङो तैसिमि नङै दामुनायबा तै बाय तो कुन रोग प्रतिरोध इया आबुन बागै मासे आङै थैयो जों कुनो बिथि मासे आङै बिग्रा माने हानो रोगि सिद्रागै थैयो ने आसल कके माइ मासे एन बागै थैयो सिन बर जामुं दं खांगासे एडभान्स बखाव कासे फान आरो आलादा दं ओके आ जामुं सिकरि गाबो चिन्ताव दंराव ओके अ चासिनि साइबो अ गेलेसने सामुं मा थाङो तांखा बाहान खासिनाय तामुखे बुद्धि फासिनाय तांखा ब्रेन नंसिनाय तामुखे थिनांबो साराव फरसिनायबा अ बियाल दावो चिन बरन चियो दंफो